So let's go on to implementation of server-side templates. I'm going to show two different ways to implement server-side templates, and I have some pseudo code here that I'll explain. サーバーサイドテンプレートの実装に関してお話をさせていただきます。ここにちょっとコードの抜粋があるんですけど、ここご説明させていただきます。So, what this particular piece of code does is it shows pretty much how server-side templates work. There's no great magic to it. You check out the user agent of the requesting browser. The user agent is a string that all browsers send in their HTTP request, which identifies the browser as belonging to a specific category of devices. ここのテンプレートに、サーバーサイドテンプレートの、コードがどういうふうに機能しているかご説明させていただきます。ユーザーエージェントのところに、HTML リクエストに、含まれている、コードなんですけど、ここでどういった、スクリーンに配信されないといけないかというのが指定されています。So in this particular example, we have then a conditional on the user agent. If the user agent is detected to be mobile, then we'll actually redirect them to a different site, a mobile site. And this particular implementation is the m.dot implementation, which we're saying that the mobile site would actually live on a different domain or a different path, a different URL in any case. ここにあるのは m.dot の、例になるんですけど、ユーザーエージェントのところで、モバイルだった場合に、ユーザーエージェントのリダレクトをして、m.mobify.jp というサイトに、送られる形になります。So if the user agent is detected to not be mobile, then we simply render the desktop site as we would normally. もしモバイルではない場合は普通の、PC デスクトップ用のコンテンツが配信される形になります。So if we were to add tablet or another representation of this site, we just add additional conditionals to this code block. タブレットや他のスクリーンが足される場合はこのようにどんどん、例を、ユーザーエージェントを追加していく形。One key part of this is that when you're actually doing the redirect, you need to remember to redirect the user to the equivalent page on your mobile site. You've probably all been to one of those mobile sites where you go to a desktop URL and it actually redirects you to the home page of the mobile site, which is very frustrating. 一つここで大切になるのは、そのリダレクトをするときにその相当されるページにリダレクトしてあげることです。皆さん、経験があるかと思うんですけども、モバイルサイトを見ているときに、PC 版というところをクリックするとホームページに飛ばされてしまうっていう、すごく、フラストレーションのたまる経験があると思います。Alright, so let's talk about one web implementation of server-side templates. So I've actually just changed one line here. Rather than doing the redirect when we detect a mobile user agent, instead we simply render a mobile page directly at that URL. ワンウェブの方法によると、リダレクトで、m.dot に、リダレクトするのではなくて、逆に、mobile.html というものをその URL でレンダリングする形になります。So there's actually a bit of a gotcha here in the way that HTTP works. So what we've done in the previous slide is we've made a single URL respond with two distinct representations of a piece of content based on whether the user agent is detected to be mobile or not. ここで、されている方法というのは、一つの URL で、複数のコンテンツを、その、配信先の、デバイスによって、配信される形になっております。So this is actually very difficult for search engines and upstream HTTP caches to understand that different user agents get different responses from the server. これは例えばサーチエンジンですとかキャッシングの時に、その複数のサイト、一つの URL で複数の、サイトが呼び出されるっていうのが特定しにくくなる問題があります。So in this case, we just have to inform Google and other crawlers that the response of this particular URL varies given different user agents. And you might have seen something similar to this used if you delivered a one web implementation of a multi-language site. ここにある、濃くなっているところで、クローラーが、そのユーザーエージェントによってコンテンツ配布されるコンテンツが変わってくる異なることを示すコードを足すことができます。Okay. It's time to talk about responsive design. Time to move on from server-side templates. 次にリスポンシブウェブデザインのお話をさせてい
So the key difference between responsive design and server-side templates is that in responsive design, you deliver the same HTML to all screens, to all devices. リスポンシブデザインは一つの HTML をすべてのスクリーンに配信する方法になります。Typically, responsive designs are implemented using a one-web approach. That means that you serve all different screens, all the multi-screens at a single URL. 通常ですとワンウェブアプローチで、一つの URL で全てのコンテンツを配信する形になります。But there are also companies experimenting with responsive design in an M.dot context. In particular, the BBC actually is a very interesting company right now that's experimenting serving both tablet and mobile devices from an M.dot site while using responsive design, while still serving their main desktop site with non-responsive HTML. 中には、実験的に BBC など、M ドットアプローチで、リスポンシブウェブデザインを使われている会社もあります。例えば BBC の場合は、モバイルとタブレットのコンテンツは M ドットで、m.bbc.co.uk で配信されている形になります。So for the benefits of responsive design, I actually left one off here. So for all you designers out there in the audience, one of the key benefits of responsive design is you don't actually need to involve those back-end engineers to help you develop your responsive design site. So that's very exciting. 一つの利点というのが、バックエンドエンジニアのサポートが必要ないということになります。So, but really the key benefit of responsive design, or one of the key benefits, is that responsive design is supported by all existing CMSs and systems that respond to HTML. So things like WordPress, Drupal, anything that you're using is already ready to use responsive design. And the reason for that is because most CMSs have the idea that one request returns one response. And they render that response using a single HTML template. If you can edit that HTML template, then you can implement responsive design. 一つの利点はすべてのシステム CMS が、もうすでに対応しているという点が利点になります。CMS はすべて、一つのリクエストに関して一つのリスポンスが来るということに対応できていますので、リスポンシブデザインというものにはもうすでに対応している形になります。Actually, one thing I should mention is that in responsive design, a lot of the intelligence about how a site should respond to a particular device moves from the server side to the client side. 一つの、リスポンシブデザインの、Yeah. So with responsive design, the intelligence, the smarts, moves from the server side to the client side. リスポンシブデザインというのはその判断基準というのはサーバーから、ユーザーサイドに移るという形になります。So before we were talking about the three characteristics of a great multi-screen experience. And the first one we talked about was that a great multi-screen experience is full-featured. That is, none of the functionality of the desktop or original source site is restricted from users on mobile or tablet devices. ここで先ほどお話しさせていただいた、その優れたユーザーエクスペリエンスの3つの、要素をお話しさせていただいたと思うんですけど、その中の一つのフルフィーチャー、すべての、フィーチャー機能というのを、リスポンシブデザインの場合は最初から提供することができるというのが、利点になっています。And because in responsive design you're using the same HTML for every different device, that means your site is going to be full-featured out of the box unless you explicitly hide functionality for different form factors. すべての機能が、すべてのスクリーンに、あらかじめそのブロック何かしらのコンテンツをブロックしない限りすべてのコンテンツすべての機能というのが、提供できるということになります。Right. So challenges of responsive design. I guess the first is that when you build a responsive design, you actually need to ensure that your HTML, your CSS, and that your JavaScript works across all the multi-screens. 最初の課題、2つの課題があるんですけど、最初の課題は、まずその CSS と JavaScript がすべてのスクリーンで正常に機能することを、確認する必要があります。
with a server-side template approach, you can imagine customizing that index.html file and uploading that without changing the mobile.html file. またもう一つは、例えばサーバーサイド、テンプレートの場合は、モバイル用のサイトを変えた場合は、PC のサイトを変えずにモバイルだけ変えるということができます。With responsive design, you only have one HTML file. So when you want to update it, you're updating it for all devices at the same time. しかし、リスポンシブウェブの場合は、一つの HTML ファイルしかないので、一つ変えてしまうと、すべてのコンテンツ、すべてのスクリーンで、アップデートされるかもしれないです。And of course, by definition, with responsive design, you're serving the same HTML to all devices. So if you do want to do things specific to a certain device family or group, you're not going to be able to do it by just customizing your HTML on the server side. すべてのスクリーンに同じ HTML を配信しているので、そのデバイスに特有のファンクション、機能ですとかコンテンツを配信したい場合は HTML を変えるだけでは簡単にはできないというところが課題になります。So I'm going to go into the quickest explanation ever of how to implement responsive design. The first property, of course, of the responsive design is simply to add the viewport meta tag to your site. So this goes in the HTML of your site, and what it does, it actually tells mobile and tablet browsers to enter a specific rendering mode to make sure that your content is correctly aligned within the browser. 簡単な、リスポンシブデザインの説明になるんですけど、ビューポートメタタグを、HTML ファイルに足していただくことによって、その、配信されるスクリーンによって、配信の形を変えることができます。And it would be great if that was it. You were done your responsive site, but you're not. That's like the first smallest thing that you have to do. Really, the second piece is about building custom CSS. CSS controls the presentation of the website, and in particular, using media queries, which are conditional cascading style sheet rules that allow you to alter the appearance of content depending upon the characteristics of the device. それだけだったら本当に簡単なんですけど、もう一つやらないといけないのが、カスタムでの CSS を一つ一つ作っていく必要があります。これで、そのサイトがどういうふうに表示されるかが、決まるわけです。クエリに対して、どのような、フォーマットで、サイトがどのようなデバイスにどのような、フォーマットで配信されるかがここで決まります。